Фӕрнджын бынтӕ баззад ирон адӕмӕн сӕ рагон, намысджын ӕмӕ кадджын фыдӕлтӕй. Адӕймагимӕ удварнимӕ баст сты рагӕй рӕгъмӕ дӕр кувӕндӕттӕ арӕзтой бӕлвырд бынӕтты. Бирӕ ӕнусты кувӕндӕтты цы дзуарылӕгтӕ куывтой, уым фарн ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Ахӕм сыгъдӕг бынат у Зруджы Мады Майрӕмы кувӕндон. Тагъд рӕстӕджы цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Цы нысаниуӕг кӕны рагон арӕзтадӕн, куыд базилдзысты, уый тыххӕй та нын радзурдзысты нӕ студийы уазджытӕ. Ирыстоны кадджын хистӕр Хъайтыхъты Ростислав ӕмӕ Таугазты мыггаджы минӕвар Рутен. Уе зӕр хорз. Арфӕгонд. Ӕхсызгон мын у, кӕй саккаг кодтат ардӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Ростислав, дӕуӕй райдайдзыстӕм, цы мидис ис уыцы кувӕндонӕн табуйнот? Йӕ мидис уый у, ӕмӕ Мады Майрӕм у сыгъдӕг ирон дзуар. Ӕмӕ дзы адӕм фӕкурынц сӕ чындзытӕн, цӕмӕй цот райгуыра, уым сын байахъаз кӕна. Иуӕй дзы фӕагурынц, ӕмӕ йӕм кувгӕ дӕр афтӕ фӕкӕнынц, цӕмӕй цот равзӕра, уый тыххӕй. Мӕ уый зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, мӕ дам, Мады Майрӕм ӕмӕ Мать Мария чи сты, уыдон, дам, иу сты, зӕгъгӕ. Мӕ рӕдыд у уыдонмӕ иумӕйагӕй ницы и. Мад Мария у иу чырыстон динӕй. Мах адӕм та мингай азтӕ кувынц. Чырыстӕттӕн сӕ кой дӕр куы нӕма уыди, уӕд ӕрмӕ кувынц Мады Майрӕммӕ. Йемӕ Ирыстоны алы хъӕу дӕр уыди Мады Майрӕмӕн кувӕндӕттӕ, ахӕм стыр зындгонд хъӕутӕ кӕмдӕриддӕр уыди, уым уыди сӕхи кувӕндӕттӕ. Емӕ мӕнӕ ме мбал мын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уым уыди сыгъдӕг ирон кувӕндон. Мӕнӕ йӕ зӕгъдзӕнис. Иуӕндӕсӕм ӕнусы кӕй сарӕзтой, ахӕм кувӕндон. Фӕлӕ иу заманы 200 ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ ирон адӕм Уырысимӕ куы баиу сты, уӕд уыцы заманы байдыдтой чырыстон миссионертӕ уырысыздыгӕй дӕр ӕмӕ гуырдзиыздыгӕй дӕр архайын, цӕмӕй ирон адӕмы чырыстон динмӕ раздахой уылмӕ. Уымӕн устӕм цы кувӕндон ирон кувӕндон, уый фарсмӕ сӕхицӕн 200 азы размӕ скодтой аргъуан, чырыстон аргъуан. Емӕ уӕддӕр уым адӕм чи сты, уыдон куывтой, куыд куывтой, афтӕ куывтой дарддӕр дӕр Мады Майрӕммӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ нӕ дуджы ивддзинӕдтӕ ис уыцы хабӕрттӕн, цӕмӕй цӕмӕй ма ивой, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕм куыд уыдысты, куыд цыдыстӕм дзуӕрттӕм, ӕви ӕнӕмӕнг хъуамӕ ивгӕ кӕной, дӕумӕ гӕсгӕ куыд у? Куы ива, уӕд та кӕд исты хуызы хъуамӕ ивой ӕмӕ Мӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ ирон дин чи у, уый куыд ӕцӕг дин, иу дин ныхмӕ дӕр нӕ дзуры, иннӕ динты ныхмӕ нӕ дзуры. Фӕлӕ уӕддӕр иннӕ динты фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, мировое господство, уый алкӕй дӕр фӕнды. Фӕлӕ иннӕ динтӕ ӕнӕхъыгдаргӕйӕ хъӕуы уыцы господствомӕ бахизын. Ӕмӕ ивддзинӕдтӕ куы цӕуа динты мидӕг, уӕд сыгъдӕг нал вӕййы дин. Мӕ мӕнӕ ахуыргӕндтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, дыууӕ диныл хӕст чи у, уый синкретизм хонынц. Ома мӕ иуӕй-иутӕ афтӕ ӕмӕ хорз чи не мбары йӕ бындур ирон динӕн дӕр ӕмӕ чырыстон динӕн дӕр, Уый дыууӕздӕм дӕр кувы, Чырыстимӕ дӕр кувы, мӕ Уастырджимӕ дӕр, мӕ Хуыцаумӕ дӕр, мӕ дӕр. Ӕмӕ дзы ивддзинӕдтӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ ӕрцӕуы, чи йӕ не мбары. Мӕ уыдон бирӕ не сты, уыдон стӕм сты. Фӕлӕ ирон адӕм куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ цинтӕ дӕр, нӕ куывдтӕ дӕр, дзуӕртты номыл цы куывдтӕ кӕнӕм, уыдон дӕр, уӕдӕ зианы хабӕрттӕ дӕр иуылдӕр кӕнӕм ирон динмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ афӕстаг заманы ӕмбарын кӕн нал нал ӕмбарынц. Скъолайы, зӕгъӕм, чырыстон дины хабӕрттӕ дзурынц сывӕллӕттӕн, фӕлӕ дзы ирон дины хабӕрттӕ нӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ ӕмӕ сывӕллон куы рахъомыл вӕййы, уӕд ӕй нӕ фӕзоны, фӕлӕ уӕддӕр кӕддӕр йӕ кары куы бацӕуы, уӕд ахъуыды кӕны, уӕдӕ мӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, уӕдӕ сӕм цы гъдау уыди, цы культурӕ сӕм уыди, цавӕр дин сӕм уыди. Ӕмӕ уӕд ӕрӕмбарынц, ныртӕккӕ мын ӕхсызгон вӕййы, ирон фӕсивӕд кӕй раздӕхтысты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕм. Кувӕндӕттӕм цӕуын куыд байдыдтой, фӕлӕ фенай, Цъӕйы куыд вӕййы бӕрӕгбоны рекомы, уӕд адӕймагӕн диссаджы ӕхсызгон вӕййы. Уӕдӕ сӕрбӕттӕнты, уӕдӕ бӕгъӕввадӕй куыд ссӕуынц кувӕндонмӕ. Мӕнӕ арӕх вӕййынц, куыд кувӕг лӕг кувӕндӕтты мӕ А-фӕстаг азты Хетӕджы Уастырджийы кувӕндонмӕ дӕр сылгоймӕгтӕ сӕрбӕттӕнты цӕуын байдыдтой ӕмӕ дзӕбӕхӕй зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц ӕмӕ се ртыгай кӕрдзынтӕ скувынц. Ӕмӕ вӕййы дзы иуӕйтӕ, чи не мбары, уыдон дӕр зӕрдиагӕй архайынц ӕмӕ ды куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ рауайынц афтӕ стӕмтӕ, чи сӕ не мбары, хорз йӕ бындур уыдонӕн. Ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтӕ ис ахӕм ивддзинӕдтӕ, кӕцытӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ сӕ абон кӕнынц ӕмӕ нӕ бон у телеуынадмӕ кӕсджытӕн зӕгъын, ома сӕм хыл нӕ кӕнӕм, фӕлӕ цӕмӕй сӕ фылдӕр хъуыды кӕной, уыдон раст кӕй не сты, уый. Афтӕ искуы федтай исты ахӕм ивддзинад? Ис ахӕм къордтӕ фӕсивӕдӕй ӕмӕ уже Цъӕйы зӕгъӕн ис иу 7 азы бӕрц, иу 8 азы бӕрц мӕнӕ Славик, Дзанайты Славикы йедтӕ чи сты ӕмбӕлттӕ, уыдон куы сцалцӕг кодтой реком, уӕдӕр мӕйон кӕстӕртӕ лӕууынц мӕ фӕзӕгъынц, ардӕм карз нозтимӕ цӕуӕн нӕй, бӕгӕны уӕм йӕ быны скӕнынц йӕ разы, сӕхӕдӕг лӕппутӕ бӕгӕны скӕнынц ӕмӕ уыцы бӕгӕныйӕ фӕкувынц. Уӕдӕ гъер афӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы дӕр иннӕ кувӕндӕттӕм дӕр Уырыссаг арӕх ничиуал хӕссы, ирон арӕх дӕр дзы никуал фен, фӕлӕ иууылдӕр бацӕуынц сӕ бӕгӕны мӕ се ртыгай кӕрдзынтимӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ дзы и, ӕмӕ ӕмбарын байдыдтой, Хуыцаумӕ кувай, уӕд ирон лӕг Хуыцаумӕ фӕкувы йӕ сыгъдӕг зӕрдӕмӕ йе ртӕ кӕрдзынӕй. Зӕгъӕн ис, мӕ Мады Майрӕмы кувӕндонмӕ уырдӕм нӕ хӕссынц карз нозт, нӕ? Нӕ дзы федтай? Мады Майрӕмы кувӕндон ӕмӕ мӕнӕ ме мбал кӕй ракой кодта, уым дыууӕ кувӕндони ӕмӕ ирон адӕм мӕнӕ Йӕ быны бӕгӕныйӕ кувынц. О, бӕгӕныйӕ кувынц дыгай кӕрдзынтӕй. Фӕлӕ ма йӕ фарсмӕ цы аргъуан и, уырдӕм цӕуӕг уже бирӕ нал и, заууат. Ну, аргъуан заууат у, калд у, къул йеддӕмӕ дзы ницыуал баззадис. Фӕлӕ ирон адӕм куыд ӕмбӕлди, афтӕ сымбырд вӕййынц алы аз дӕр августы мӕймӕ сӕ бӕрӕгбон скӕнынц. Бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц, уый аргъуан уыдис, уый ахӕм йедимӕ бацӕуынц, что Мады Майрӕмы бынмӕ цӕуынц, ма аргъуан уый нымайынц. Уый кувӕндон, аргъуан нӕу. Ростислав, цыдӕр чиныг ӕрбахастай ӕмӕ ма нын радзур. Уый цавӕр чиныг у? Мӕнӕ ирон дины тыххӕй осетинская религия, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг цы зыдтон, уыдон иууылдӕр ныффыстон. Зӕдтӕ мӕ дауджытӕ дзы фӕндзайӕ фылдӕр ис ӕнӕмттӕ, чи цӕй бардуаг у. Ӕмӕ ирон дин цы у, уый дӕр дзы фысти. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм чингуытӕ ныртӕккӕ Ирыстоны хъуаг ӕййафынц? Фылдӕр хъуамӕ кусой фысджытӕ Ӕз фыссӕг дӕр нӕ дӕн, иу дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ куы базыдтой, кувӕг лӕг дӕн, уӕд бирӕтӕ мӕ фӕрсын байдайынц. Мӕ мӕ цытӕ-иу фарстой, уыдон сӕ фылдӕр хабӕрттӕ, уыдон иууылдӕр ам ныффыстон. Ӕмӕ дын ӕй лӕвар кӕн, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуӕд табуафси. Бузныг. Ростислав, куыд хистӕр, афтӕ ныртӕккӕ ды Ирыстоны адӕмӕн цы зӕгъис, ахӕм бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны мӕ дӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Канд ацы бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ алы бӕрӕгбон дӕр куы рцӕуы, уӕд ирон адӕймаг йӕ уд афтӕ куыддӕр свӕййы, нӕ, мӕм афтӕ фӕкӕсы, уыцы бон йын тынгдӕр ӕххуыс кӕны, цы дзуары бон вӕййы, уый. Ӕмӕ уый раст у. Уымӕн ӕмӕ йӕ боны, дам, дзуар тынгдӕр ӕххуыс кӕны. Уымӕй тынгдӕр та, дам, ӕххуыс кӕны йӕ боны кувӕндонмӕ, йӕ кувӕндонмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдон. Ӕмӕ йой ӕмбаргӕйӕ адӕм архайынц, мӕнӕ куы загъта, бирӕ адӕмтӕ ссӕуы. Канд Туалгомӕй нӕ, фӕлӕ ма иннӕ рӕттӕй дӕр ссӕуынц сӕхи фӕдзӕхсынмӕ. Чи йӕ хъус, ӕрдӕбон куы загъта, кӕсгон дӕр ма ссыди, цӕмӕй йын цот рацӕуа. Ӕмӕ Хёсы хабӕрттӕ адӕймаг куы бамбары, йӕ сын. Цыдӕр диссаджы ӕхсызгон вӕййы, кувӕндонмӕ куы бацӕуы, уӕд ӕмӕ сӕм куы бакӕсай, сӕ цӕсгӕмттыл дӕр бӕрӕг вӕййы. Ахӕм диссаджы сын вӕййы зӕрдӕйы уаг уыцы заман. Емӕ хорз хабар у, дӕхи куы бафӕдзӕхсай Хуыцауыл дӕр, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл дӕр, уӕд адӕймаг ныфсджындӕр фӕвӕййы ӕмӕ йӕхи хуыздӕр дӕр дарын байдайы ӕмӕ йӕ ӕмбарын байдайы, что чъизи митӕ кӕнын хорз нӕу, худинаджы митӕ кӕнын дӕр хорз нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цас фылдӕр цӕуой ӕмӕ цас арӕхдӕр кӕнӕм нӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ, уыйас нӕ адӕм кӕндзысты сӕ культурӕ дӕр бӕрзонддӕр уыдзӕнис, ӕмӕ се гъдау дӕр хуыздӕр уыдзӕн, рӕсугъддӕр, ӕмӕ сӕ цард дӕр уӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн. Дӕ ныхӕстӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис зӕгъӕн, ӕмӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ ирон аивады, ирон культурӕйӕн сӕ ахсджиаг хай сты. Афтӕ ис зӕгъӕн, нӕ? Ирон культурӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон дин кӕрӕдзиуыл афтӕ баст сты, ӕмӕ цы искӕй куы фӕдих кӕнай, стӕй ма ирон ӕвзаг дӕр семӕ, уӕд уже уыцы культурӕ дӕр фӕмӕгуырдӕр уыдзӕнис. Стӕй ирон адӕмӕн сӕ цӕсгом у нӕ культурӕ, нӕ дин ӕмӕ не взаг. Ӕмӕ дзы исты куы фӕхъуаг уа, уӕд нӕ цӕсгом дӕр мӕгуырдӕр кӕны ӕмӕ нӕ адӕм дӕр мӕгуырдӕр кӕнынц. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, хистӕртӕ фаг уадзынц уарзондзинад сӕ кӕстӕрты уды ирондзинадмӕ, ирон дзуӕрттӕм? Фаг зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ советон дуг куы уыди, уӕд ӕз хорз хъуыды кӕнын, скъолайы нын цытӕ дзырдтой, уый Хуыцау нӕй, дингӕнӕг чи у, худинаг у. Ӕмӕ фӕцудыдтой, фӕлӕ ирон адӕм уӕддӕр цыдысты кувӕндӕттӕм дӕр, алцӕмӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ нӕ интеллигенци чи сты, уыдон фаг цӕст нал дардтой. Абоны заман та интеллигенци хуыздӕр архайын байдыдтой иннӕ адӕмӕй. Куы йӕ бамбӕрстой, уыдон нӕ цӕсгом сты, уый ирондзинад ӕнӕ ирон динӕй ӕмӕ нӕ ирон ӕвзагӕй ӕмӕ нӕ ирон культурӕйӕ, уӕд адӕймагмӕ ирондзинад фаг нӕй. Ёмӕ тынг ӕргом раздӕхтой хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ архайы.